Nonna, che cos'ha il nonno? Non lo so Tutto il giorno che mi dà la schiena Non mi chilo Non capisco cos'ha Hai provato con una camomilla? No Ho provato con zia Matilda Ma dice che è antipatica e non la vuol vedere Hai provato con il tè alla pesca? No Ho provato con il re con la cresta Ma dice che aveva da fare Ho detto che non mi chilo Hai provato con paparotti? Ho provato con i panzotti Ma non avevo le noci Filippa, posso servirti? Grazie Controllo dell'udito e prova per 30 giorni gratis Non mi chilo Finitela Pronto? L'amante Eh? Sì, sì Amante dei gatti Eh? Ah, adesso ti sei girato Luci Ah, punizione Ora sono cavoli tuoi Oh, santo cielo Mio nonno all'amante? Evidentemente sì Oh, santo cielo Oh, santo cielo Baby no, baby no Me rehúso a darte un último beso Así que guárdalo, guárdalo